Dnja 30. róžownika 1998 běše skónčnje tak daloko. Mějachmy rjaneho młodeho mejskeho krala a wšitcy běchmy wjeseli. A muzikanća nam tež zahra... Franco, ej, jo tam něšto hupa. Ej, my tam smy połojcu zabyli. Potom da. Ej, to tam... To jo, my jo. Haj, haj, to tam bus njejo hišće něke, jo. Hišće čan, ně. Jo, to hišće cyli tu mejski film. Jo, tam něšto było. Ně, ej, Franco, čińće mu wróćo, ej. A što? No, jo, to hišće mlać. To lěpje. Hišće mlać. To něšto druhe tež hišće było, jo? Stop, stop, stop! Franco! Něke? Hej, jo, smy, hej, jo, jo, móžu započeć. A, jo, to hinak wona, haj, haj, haj. Takle je so wšitko započinało. Jako běchu chróšćanski młodźi pacholjo poł lěsa młodych rjanych hrawškow do našeje wsy přiwjezli, móžeše skónčnje lós hić. Wšitcy něšto činjachu. Po wijachu. Někotři domoj jědźechu. Po krawjachu. Holcy ryjachu. Wjele pozdźe přińdźechu. Někotři mónšaw činjachu. Někotři so šmjatachu. Někotři so kocowachu. Po lumpy torachu. Ale wšitcy něšto činja. Ranka bě dobyta. A što činjachu naši ryjarjo? Ale, ale, nětko pak do dźěła! Ranka je hižo dawno hotowa. Wir gehen nicht schick in die Restaurants und knabbern vornehm an Hummerschwänz. Wir duften nicht nach Eau de Toilette, bei uns schnuppert man gutes Kettenfett. Wir radeln easy über Berg und Tal. Stoppen kann uns nur ein Begrenzungsfall. Dengel, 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 Dengel. Beinhart wie ein Rocker. Beinhart wie en Schopper. Beinhart wie en Flasch Bier. Beinhart geht das ab hier. Meine Fresse, ta meja pak je lětsa ćežka. Budźe da to dźensa hišće něšto? Skónčnje tak daloko běše. Stajachmy našu meju. Chětře stajić a potom budźemy piwo pić, sebi myslachmy. Oh jej, što to bě? Meja je so złamała. Čujachmy so, kaž by nam błysk přez kolena zdyrił. Bě to nětkole meja 98? Štó móžeše nam jeno pomhać? Bóh wě. Abo naš knjez kapłan! To su krampow, Janko Krampow. To su nutř muči. To suka. My młodźi njewědźachmy sebi žaneje rady, ale naš knjez kapłan měješe genialnu ideju. Najprjedy jen piwo pić a na dobre ideje čakać. Modernej techniku wotwarjachmy wšitko wot starej meje štož móžachmy za našu nowu meju trjebać, na přikład škitace krosno. Planowachmy a rozsud padnješe. Nowy štom dyrbi jow. A ab do lěsa. Běše hižo pozdźe. Naměstno. Hotowi. Start! Jědźechmy do hłubokeho lěsa. Hižo zdaloka nam rjany wjeršk noweje meje kiwaše. To wón budźe, naš nowy štom. Rubachmy kaž štapjeni, zo jenož tak sekere wotlětowachu. A naraz wulka hara, naš nowy štom padnješe. Wobhladowachmy sebi štomisko a widźachmy, zo běše to dobry rozsud. Nětko lězni do Chrósćic, ći mócni prědku a ći słabši zady. Do Chrósćic dojěwši, dyrbješe wšitko spěšnje hić, dokelž nochcechmy hač do nocy stać. Abo Nětkole skónčnje tak daloko běchmy. Meja běše zaso přihotowana kaž při započatku. A trjebachmy za wšitko jenož 2,5 hodźiny. Swětowy rekord. Z poslednimi mocami meju zběhnychmy a wšitcy rjejachmy kaž bahy. Najrjeńše při stajenju běše, zo mějachu wšě komando. Hromadźe, dźemo tam. Hromadźe. Hej, što to bě? Mejestajenje a mjetanje na jednym dnju? Hdźe to dawa? To je ta šmu. Los, horje z tym šćerbom. Nětkole naša stara generacija komando přewza. Skónčnje wona steješe a skoro spicy ju zarychmy. Měj ja na zemi z honymi swědkami, pój na nje hladać knjeni, kak wšo so pisani. Ty kralowna sy meje, ta wopyt twój sej přeje. Marija, Marija, ty meje kralowna. Hdyž su prjedy sami hišće dožiwili, kaž jo komplikowane to było, tu meju stajić, sej myslu, njejsu škuli sej myslili, kajke to budźe, budźemy dočinić, njebudźemy dočinić, ale hižo jako je prěnja strata nastała, sće wy wšitcy hromadźe stali a sće šli do lěsa, sće potom štom sebi dojěli, nětko tu stej. Myslu, něšto jara rjane za wjes a za was wšitkich, kotřiž sće pomhali, jedne znamjo, kotrež je jedne znamjo zhromadnosće, jedne znamjo, kotrež jedne znamjo dobreje, žiweje wole, jedne znamjenjo, kotrež njech stanje so nam wšitkim ze žohnowanjom. Chcemy tute znamjo tež požohnować, zo by Bóh nic jeno nas škitał, našu meju škitał, ale zo bychmy tež měli z toho swoje wjeselo, zo meja steji a zo bychmy tež w blišim času zaso tajke nazhonjenje činili. W běhu jeno 5 hodźin chcemy meju wupytać, lěsu powalić a sebi stajić. Myslu, to je cyle wěsće jedyn rekord. Bóh Knjez njech ju poswjeći, kiž je Bóh Wótc, Bóh Syn a Bóh Duch Swjaty, a was tohorunja. Tebje my, Boha, chwalimy a Tebje, Knjeza, sławimy. Jako rano prěnje słónčne pruhi nas wjesnych z łoža wabichu, hladachmy wšitcy z woknom, hač naša meja hišće steji. Meja hišće steješe. Ale ka? Total křiwa! A wěnc wisaše kaž 08.15. Z dźipom a sylnymi žerdźemi ju zrunachmy. Nětkole wona wšak runje steješe, ale wěnc! Dokelž njejsmy nawopadnjeni, holowachmy sebi w Budyšinje tajku hebebinu. Naš zmužity Achim, kotryž je zno někotryžkuli riskantny job w swojim młodym žiwjenju přewzał, na přikład wjedźe 200 PS sylne awto, je so do wysokosće podał. A hladajće sami, kak wušiknje. Brawo, Achim! Ty sy naš rjek. Wšitcy našom Achimej palcy tłóčachu a jemu přihladowachu. Nětkole běše wšitko perfektne. Ale z tym je něk, ja smy so lětiš a mjaz doskónčnje stajena. Kónc smy wšě wise, ale ja smy so luźo so wjeselo, Chróšćanske tej. Budźemy wšěm placać. Winkujemy, Achim. To je tón bok, tak móžete, bo tón bok. Cyły měsac stražowachmy našu meju. Běše to rjany čas, hdyž po nocach w stanje sedźachmy a so nad rjanej meju wjeselachmy. Skónčnje tak daloko bě. Dnja 30. róžownika 1998 běše w Chrósćicach mejemjetanje. Cyła wjes so hižo na tutón dźeń wjeseleše. Mějachmy pak hišće wjele dźěła. Meja dyrbješe so wuryć a wšitko zrumować. Wšitcy zaso pomhachu. Tajkile wupadaš, hdyž štyri tydźenje ničo piću dóstał njejsy. Dźěłachmy a spěwachmy. Naš štom běše wuryty a wšitcy jow pomału kepnjechmy. Naša meja wisaše mjez njebjom a zemju. Ničo so wjace njehibaše. Wšo ničo njepomhaše, dyrbjachmy hišće hłubšo ryć. Nadobo měješe Bosko genialnu ideju. Tuž poskajće. Jo, zady Awošu steja, te maja pozdźe jene four. One chance. Zady Awošu, te horje tłóča. Au. One chance. Nětkole naša meja ležeše. Njeběchmy pak hišće cyle hotowi. Wjeska dyrbješe so hišće rjenje wupyšić. Prjedy hač so na wubědźowanje podachmy, nam Bósko hišće starodawne zasady rozkładźeše. Ja bych sej prajił, hdyž wón dźensa sej wučini, štó mejski kral budźe, pola mnje ja ničo pomhać. Ja hody, ja štož dole budź, to je wołać tak wjedźene, kaž po starej tradicije, no. A štož wody mejski kral, to wody mejski kral. A nic tak, kaž wosjeć. Wjeska so popołdnju z ludźimi pjelnješe. Wjeršk našeho dźěła běše doskónčnje docpěty. Wubědźowanje wo mejsku krónu. Naše młodźency so něhdźesce zdrasćichu a holcy so w serbskej narodnej drasće zybolachu. To wón je, naš nowy mejski kral, Christoph Matka z Kozac. Ludźo su pon na wjenk z žurlow přeprošeni na mejske reje. Ja bych rady wjele wočakow prošu. To młodźiske, młodźi pjenjezy ja njedostaju. Ja bych prosył wšitkich. Nětkole je wšitko nimo. Smy so wurejwali, kapała je dohrała, wjele ludźi su nam z wulkej radosću přihladowali. Ja sej bě myslił, zo słuša za tajku prócu našeje młodźiny wšitkim wutrobny dźak. Wosebje chcu so Bóskowej za to dźakować, zo ma tajku sćerpnosć z Chróšćan młodźinu. Dźakować chcu so tež knjez kapłan Delenkej, kotryž njeje Delenk, ale Horjenk za nas, zo je nas z cyłej mocu podpěrał. Wšitkim słuša trójna sława. K tomu prošu stanjemy. Ně. Ně, što chcu prajić, što chcu prajić? Jo, kónc, haj.